Ukhamatawa aka alwana Identidades khitipxtansa wakichäwimpi mayampi kutt'anitarakiki munata marka markachirinaka. Aka alwanxa jiwasampi niyaw jikxatasxi jilata Vidal Usnayo Poma, jupaxa yatichirirakiwa. Jupampiwa aka alwanxa aymar arusata yatintawayarakiñäni, ukhamaxa uñtaniri markachirinaka laphi ukhamaraki mä qillqaña aptapxañäni sasinaw jumanakaru mayampi santitapxarakta. Ukhamata askirjama jumanakaxa sarayapxañamataki, ukhamaraki qillqaqt'asipxañamataki aka yatichäwi sasinawa santitapxarakta. Ukhamaxa arunt'asiñäni jupampi, yatichiri Vidal, walikpuni mayampi Identidades wakichäwir purt'antaxa arunt'asiñäni yatiqirinakampi uñtanirinakampi. Ukhamäpana, aski urukïpana taqpacha khitinakasa aka Bolivia TV uñt'anisipkta, wakichäwi khitipxtansa Identidades, aksatpachwa arunt'anipxtama, jilata Vidal, jilata Edwin Laymempiwa jichhüruxa yatiqt'awaña. Jallallakïpanaya jilata Vidal, ukhamataw jupampis arunt'asiraktan ukhamaxa, wakt'ayasipxañäniya, jinchunak jist'arapxañäni, nayr jist'arapxañäni, ukhamarak ikiñat sartapxañäni sasina jumanakaru sanitapxarakta, ukhamata askirjama yatiqäwixa utjañapataki. Jilata Vidal, jichhüruxa kunsa yatintawayañäni, kunxatsa yatichawayañäni markachirinakan. Jichhüruxa uñjt'awañäniwa maymaya saminakata. Kuna saminakasa jiwasaxa kunanaksa uñjtana, jiwasax kunjamsa isthapt'asitätana, akaxa ñik'uta sasa kuna saminisa, kuna isi sasa kuna saminisa, jall uka tuqitwa yatiqt'awañäni saminak tuqita, ¿no? Kamsanis munixa castellano arunxa, vamos a aprender sobre los colores, ¿no? Los colores están en todo nuestro contexto, ¿no? Entonces vamos a aprender sobre aquello. Jallallakïpanaya, saminaka en aymara, colores en castellano. Ukhamaxa jank'aki qallantañäni, siguiente diapositiva sasin sañäni, jichhakucha jilata Vidal, aksa tuqinxa uñjtanwa iwijita, kunampis uksa tuqin utjaraki. Jisa. Iwijasaxa, kunasati uywastanxa, jilpachanxa janq'unakapuni, ¿janicha? Ukhamaw, claro. Janq'unakawa. Ukhamasti, cuando nos dedicamos a la crianza, a la ganadería, por ejemplo, de las ovejas, en su mayoría son blancas, ¿no? Entonces, janq'u, en aymara decimos a ese color, al color blanco, janq'u, ¿no? Ukat ukhamatarakipi akanxa qillqt'ataxa, ukatxa paru jikthaptayaraksnawa, pasirinpi uywanakan sutipxa yatiqt'askayatanxa, ukatxa, ¿no? Hemos visto los diferentes animales domésticos, entonces podemos combinar ahora ya con los colores que estos tienen, ¿no? Podemos decir oveja blanca. Entonces, en aymara, janq'u iwija, ¿no? Kunayman kasta samin iwijanakaw utjaraki, allqanaka, yaqhipa uwjanakan, ¿janicha? Yaqhipanxa ch'iyaranakas utjaraki. Jall ukatpï jichhaxa aka yaqhanxa uñjañänixa, ¿no? En la siguiente diapositiva vamos a poder ver, por ejemplo, este otro color que también, pues, ¿acaso tú eres la oveja negra de la familia? Sasiñasa sapxiriw, ¿janicha? Kunats ukham sappacha, ¿no? Mä iwija uywäwinxa, ¿no? En un rebaño, ¿no? De ovejas, normalmente, pues, el 90, 95, 99% de las ovejas son blancos. Y un hito u otro son negros, ¿no? Por eso también viene ese dicho, ¿no? Alguien que va contra la corriente, ¿no? Entonces, en la familia igual a alguien se le suele decir: "Tú eres la oveja negra de la familia", ¿no? Entonces, ¿cómo se dice ese negro? El color negro, ¿no? El color negro en aymara, ch'iyara. ¿No? Jiwasasa jilpachan anchita ch'iyaratjam isthapt'atästan, ukhamasa. Ch'iyar trajin. Ukham, katiqa, ñik'utasas ch'iyar, janixay paqukstan, shuriktan, kunjamäkstan, ¿no? Ukhamapi, ch'iyara, el color negro, entonces para poder combinar con otro nombre de animalito, podemos decir a un perrito negro, ch'iyaranu. Ch'iyaranu. Khitinakas jan ukaxa ch'iyar phisinipta, ¿no? O alguien por ahí tiene en casa gato negro, ¿no? Entonces, ch'iyar wank'us utjaraki. Ukhamaw. Ch'iyaranu, ch'iyar iwija, uywanakax utjapuni, wallpas utjarakiw ch'iyara, ¿no? Ch'iyar wallpa. Jani wallpa ch'iyara ukhamäkaspati, jan ukasti, uka saminakaxa nayrarupi sar, ukharu suti jutaski, ¿no? Ch'iyar anu, ch'iyar wallpa, jall ukhama. Ese es el otro color, los colores más habituales en nuestra cultura también. Veamos otro color, por favor. Wila. Wila, ¿no? Ukaxa, kunas anchitax wiläskarakixa, jall ukham qillqant'atäskipi, wila samimpi, ¿no? Wila, entonces el color rojo, entonces en castellano, rojo, en aymara, wila, ¿no? Ukatxa, inasa mayänampi, ¿no? Mayänampi, akaxa, mä awtusa, jan ukasti k'añaskusa, wila saminisa, janq'u saminis, ch'iyar saminisa, yaqha saminakanis utjaraki, ¿no? Ukhamaw jilata. K'añaskunaka, ¿no? K'añasku, dicen a la movilidad, al auto, o bien también awtu sasinsa mayt'asitarakiw, ¿no? Ukhamaw. Ukhamasti, wila awtuw jutatayna, jan ukasti, wila k'añaskuw purini sasinsa arsuwinakaxa utjarakispa. Ukhamaw jilata. Wila k'añasku. Ukhamaw, ¿no? Ukhamaw tayatintasktan. Otra diapositiva, por favor. Veamos otro color. Q'illu, ¿no? Uka saminakax wali apnaqataw, ¿no? Kuna sawuwinsa, kuna ikiñ sawt'astana, kuna akaxa sañäni, aka awayunaksa, kunanaksa, ukan mantapuniw ch'iyara, janq'u, q'illu, ch'uxña, uka saminakax, ¿no? Ukat, kawkïris q'illuxa, ¿cuál es q'illu, no? ¿A qué le decimos q'illu? Pues en castellano, amarillo, amarillo, ¿no? Al amarillo en aymara, q'illu, ¿no? ¿No? Q'illu ch'ankhanakas apnaqata, ukham, ukham. Akanxa, mä jamuqa apkatt'aniwayatawa, q'illu puquta, ¿no? Puquta. Todos buscamos un plátano que esté, pues, madurito, que esté amarillo y no esté negreado, ¿no? Así es. Jani ch'iyart'atäñapäkitas, jan ukasti q'illuñapay mä puquta, ¿no? Q'illu puquta. Q'illu puquta, sasinsa. Yaqha saminakakas utjaraki, q'illu. Ch'uxñaskaspas yaqhipan. Ch'uxñaskiri, janir puqt'atäkwarsa. Q'illu puquta, ¿no? Entonces, plátano amarillo, ukhamaspa, ukhamaspa. Yaqhampirak, yaqha samirak yatuqt'añäni, kawkïrimpisa mä pusi saminak uñjpachätana. Veamos otros colores también. Akax, ¿no? Yaqha samirakiw, ¿no? Otro color. Larama. Larama. Yaqhipan laqamp uñtänxa, laramaki. Larama. Jan ukasti sajuna, uka celeste. Akanxa wali laramakipunïnawa, kunatixa, alaxpachax, ukat walpun lupintawayrakix, janicha. Lupinta, wal lupintaway, ¿no? Entonces larama decimos al color azul. Y es más el azul oscurito, ¿no? Porque ya el claro o el celeste ya tienen otros nombres también. Entonces, azul, en general, en aymara, larama. En aymara, sí, en aymara, larama. Ay, ukhamata. Hay confusiones, alguna vez me han preguntado, se han confundido algunos estudiantes, me decían, ¿no? ¿Larama es negro?, decían. No. Ah, janiw. Más bien podría ser algo oscuro, ¿no? Así es. ¿No? Entonces podría ser como un azul oscurito, jan ukasti ch'iyar laramas utjarakchispa, sañäni, wila laramas utjarakchispa, ¿no? Sería como un negro, como un rojo oscuro, ¿no? Rojo. Kunatixa yaqhipa markanakanxa laram jaqi sapxaraki. Aka qhipa urunakansa jilata David Choquehuanca sullkiritrixa, nayax laramatu sasin arst'asiñ yatiraklicha. Jall ukaxa mä yaqha amuyunakampiw, yaqha amuyunakas utjaskarakiw uka larama arutakixa, ¿no? Entonces, hay otros significados como creo que está manejando con el sentido de ser rebeldes, algo así, ¿no? Creo que en ese sentido también la palabra larama, pero hablando de colores, azul, no tenemos dónde perdernos. Ahí tenemos una imagen del lago Titicaca. Ah, ukhamaspa, ukat uñtaxa, ukat laramaki, ¿no? Laram quta sapxi ukaxa, entonces, lago azul, ukat yaqhipan uka laqampu pachpa uñstaskarak sapxipi, ukatpi ukhama, uka saminïpachax, ¿no? Qutas. Quta en sí es un lago, ¿no, hermano? Quta es un lago, entonces lamar quta ukaxa, yaqharakispay. Lamar qutaxa ya sería mar, ¿no? Sería grande. Sí. Ukhamaw jilata. A ver, ukhamaw saminak uñjasktana, yaqha samimpi uñjt'añäni. Veamos otro color, por favor. Kawkïr saminaksa jumanakaxa amuyasipkta, kawkïr saminaksa jan uñjktana. ¿Qué otros colores no hemos visto todavía? Para poder avanzar también, tenemos otros colores, ¿no? Ch'uxña sasin ullaräna. Ch'uxña. Kawkïris uka ch'uxñaxa aka aynachana uskt'ataski. Ya. Ukatwa uka achuxa, uka alixa, sataxa ch'uxña achunaksa. Ch'uxña. Ukatxa, uka castellano arunsa verduras sapxaraktan. Kunats jutpacha verduras, porque en su mayoría predomina el color verde, ¿no? Entonces, al color verde en aymara, ch'uxña. Y ahí tenemos también otro color, ch'umphi. Ch'umphi, jalla, ukhumpi. Aymara. Uka kuna mantanaksa, mamitanakasaxa, uka ch'umphi saminipi jupanakaxa sawusipxirix, ¿no? Ukat, ¿no? El color café. Ch'umphi, café, ¿no? Otro color, sajuna. Sajuna, ¿no? Eso sí es propiamente para el celeste, ¿no? Celeste. Sajuna en aymara y lo que significa celeste en castellano. Así es. La siguiente diapositiva. Yaqhipax sapxarakiwa janq'u larama, ¿no? Ah, como azul claro, algo así, te manejan otros. La siguiente diapositiva, ahí está. ¿Cuáles son los colores aún pendientes? ¿Cómo decimos al color naranjado? Al color naranja. Churi. ¿No? Churi. Janiw mä aruki jikxataniwaykarakti, jan ukasti yaqhipan sapxarakiwa arumi. Arumi. Ukhama. Arumi. Yaqha sutinakas utjakispaw, utjaskaspaw, ¿no? Podría haber más de otra denominación en diferentes regiones para el color naranja. Los más habituales, churi, arumi. Ya tukt'ayañatakixa, laqhu ch'uxña, eso sería para el verde claro, ¿no? Entonces, por ejemplo, la pantalla misma ahorita está laqhu ch'uxña uka. Ukharuxa anti. Anti. Para el rosado, rosado entonces en aymara, anti. Anti, ¿no? Entonces, para el rojo algunos manejan también chupica, pero él dice, siendo más clarito es huila, ¿no? Huila, entonces el chupica sería un poquito el huila, es como el rojo carmesí, ¿no? Entonces, para eso manejamos el huila. Ukhamaw jilat, pachaxiti. La siguiente diapositiva. Ukaruwa uñjt'awayañäni, jichhaxa sutinchañäni, akanxa mä aka Bolivia markan wiphalapaw, jan ukasti banderapaw uñstaniskaraki, ukatxa kuna saminakanisa jilata Edwin amt'ayañäni markachirinakaruxa. Huila. Ukharuxa. Q'illu, ukhamaraki ch'uxña. Saminakaniwa wiphalasaxa aka Bolivia Qullasuyu markasana munata marka markachirinaka. Kunatixa wiphalas utjaraki, ¿janicha? Paqallqu saminiw utjaraki wiphalaxa, ukhamapinsa, uka tuqinsa saminakasa, kuna saminakanipachas, ¿no? Taypi tuqinxa, en nuestra wiphala, por ejemplo, que tiene siete colores, ¿por qué color empieza, por ejemplo? ¿No? Entonces, mä janq'umpi qalltax, ¿no? Empieza por el blanco, ukharuxa mä q'illurakiw arktaski, ukhamawa paqallqu saminakani akaxa, akaxay, uñjasktana, ¿no? Taypimxa sariwa janq'u, ¿no? El color blanco. Aynax tuqir aksar jutañän ukaxa, ch'iqa tuqir ukaxa, sañäni, ch'uxñas utjaskaraki, larama, ukhara larama, khulli, ukatxa khulli, janiw uñjawayktanti, ukaruxa huila, huilas utjaskaraki, arumi, churi, jan ukasti arumi, qhiparusti q'illu wasitat. Ukhamaw. Maysa tuqirux uka pachparaki. Ukhamaw jilata Vidal, ukhamatawa, munata marka markachirinaka aka alwana huilasa, kunatixa saminaka uñt'awaytan. Colores en aymara hemos conocido en esta mañana, hermanos, hermanas. Askirjamaki qillqaqt'asiwayapxsta, ukhamaraki yatiqawayapxsta. Jilata Vidal, sarawayxañäni. Sarawayxañäni, munata jilata markachirinaka, kunanakaxay utasana utjaskarakchi, akham qillqañanakas utjchi, kuna saminakanisa, ukxa amthapt'añäni, akanxa ch'uxña utjaski, akanxa laramas utjaskaraki, akanxa huilas utjaskaraki, jall ukham saminaksa jiwasaxa uñt'añäni, amthapt'añäni. Jikisiñkama jilata. Jikisiñkamaya jilata, ukhamaraki jikisiñkamaya munata marka markachirinaka.